Atamnam sakantinan aro changsate gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoa. Angni bimungan Sengret Ch Marak ong·a aro na·simang Sengret Marak Official channel-ko nisoenga. Indake anga da·al dingtangmancha Isolni kattarangko agana gita chanchiengon, ripeng saksani sing·atgipana aganchakna gita sienga. Uni sing·ataniara dake ong·achim, anga Jisuko angni jokatgipa ine ra·chakani ja·mano anga pap ka·tai gisik pil·taiora jokama jokjawa ine ua sing·atengachim. Uni gimin uni sing·atanina anga da·alde kan·dike aganchakaniko dakgen. Iani gimin agananiko dakengon, beben anga chanchia, na·simang bang·batan iani gimin rongtalen uiaha ine mingna. Indiba saobarang ua sing·atgipa baksana iani gimin rongtale uikuja ong·ode, ia video-ko bon·aona nibo, jedakode iani gimin na·simang rongtale uina gita man·gen. Indake anga mol·molataniko dakchenga. Iani gimin talatengon anga jokatani gimin on·titi nangatna gita sikenga. Maina gisik pil·ani gimin aro gisik pil·ani ja·mano Isolni kema ka·aniko man·ani gimin aganara jokataniko nangatna nanga gita dake nikenga. An·ching Romrangna odhai 10 pod 9-o segipako niatchengna. Poraiatna, Romrangna odhai 10 pod 9. Maina Jisu Gitel ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode, aro Isol uko sigiminrangoniko chakatataha ine nang·ni ka·tongo bebe ra·ode na·a jokatako man·gen. Da·ode ino an·ching rongtalen agananiko nikna gita man·engamo. An·chingara, an·chingni ku·sikchi Jisuko angni Gitel ine ku·rachakode, aro Isol uko sigiminrangoniko chakatataha ine an·tangtangni ka·tongo bebe ra·ode an·chingara jokatako man·gen ine mingeno aganamo. Uni gimin iako an·chingara dakaha ong·ode, Jisuko an·chingni Gitel ine ku·rachakaha ong·ode, aro Isol uko sigiminrangoniko chakatataha ine an·chingni ka·tongo bebe ra·aha ong·ode an·chingara jokatako man·aha. Indake jokatani gimin an·ching Sastro bang·a agananirangko nikna gita man·genmo. Indiba ino anga bang·e agandamjawa jokatani giminde, main focus ka·ade angara ua gisik pil·taiani giminsa focus ka·engani gimin. Da·ode an·ching Johan odhai 5 pod 24-o agangipakoba nikatgenmo. Poraiatna, Johan odhai 5 pod 24. Beben anga na·simangna agana, angni kattako knae angko watatgipako bebe ra·gipan jringjrotni janggiko man·aha, aro bichal ka·aona re·baja, indiba siaoni janggiona bataha. Ian an·ching Johanni sea nama kattao Jisuni agangipa kattako nikna gita man·engamo. Jisuni kattako knaemingna uko watatgipako, uko watatgipako ingenchim ong·ode Isolko ba Pagipako mo. Uko watatgipako bebe ra·aha ong·ode an·chingara jringjrotni janggiko man·aha ine minga agana, aro bichal ka·aonaba re·bajawaha ine agana, aro siaoni janggiona bataha ine minga an·chingko aganengamo. Da·ode an·chingara jringjrotni siaona ong·jaha, indiba jringjrotni janggionasa an·chingara re·na gita sia ine minga aganamo. Indake an·ching bang·a agananiko nikangkugen, Johan odhai 3 pod 16-koba agana. Maina Isol a·gilsakna nitan ka·saha, ua an·tangni saksa kapkam Depantekon on·jok, maikai uo bebe ra·gipa sakantian gimagija jringjrotni janggiko man·gen ine aganamo. Da·ode, ia Sastro gimikkon Jisuko bebe ra·achi jokaniko man·a, Isolko bebe ra·achi jokaniko man·a ine an·chingna agananiko nikna gita man·amo. Da·ode ia Johan odhai 3 pod 16-koba agana, Jisuko bebe ra·ahon an·chingara gimagijagipa jringjrotni janggiko man·gen ine aganamo. Da·ode an·chingara Jisuko bebe ra·ode, an·chingara jringjrotni janggiko man·aha ine uina gita nanggen. Indake an·ching jokatani gimin bang·a Sastroni bakrangko niangkode nikna gita man·gen. Indiba iano anga minggittamkosan aganatna gita kusi ong·a. Indake an·ching gisik pil·ani gimin niatnamo. Ba Jisu Kristoko ra·chakani ja·mano Kristianrangara pap ka·na man·ama man·ja, iani gimin an·ching kan·dike niatna. An·ching 1 Johan odhai 3 pod 6 aro 9-o agangipako niatna. Poraiatna, 1 Johan odhai 3 pod 6. Uno dongkamgipa pilakba pap ka·ja, pap ka·gipade pilakan uko nikkuja, aro uko uiaba uikuja. Da·ode an·ching Johanni segipaoniko nikna gita man·engamo. Uno dongkamgipa pilakba pap ka·ja ine aganamo. Uno ingenchim ong·ode Jisuo, jemangan Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa ba Jisu angni Gitel ine ku·rachake Jisuko bebe ra·aha aro uno dongkamaha, uamangde da pilakba pap ka·ja ine aganamo. Aro pap ka·gipade uko nikkuja aro uiaba uikuja ine agana. Uni gimin an·chingara Kristian janggi tangengahaon, an·chingara Jisuo dongkame janggi tangahaon, an·chingara pap ka·ja aro pap ka·na gita man·ja ine an·ching nikna gita man·a. An·chingara rongtale janggi tangna gita nanga ine nikatna gita man·gen. Aro an·chingara pap ka·kuenga ong·odemo, pap ka·kuenga ong·ode an·chingara Jisuko nikkugijagiparang apsanaia, aro Jisuko uikugijagiparang apsanaia. Kakketko agangenchimode, jokatako man·kugijagipa gitan ong·aia ine nikatna gita man·gen. Uni giminsa iano aganenga, Jisu dongkamgipade pilakba pap ka·ja. Aro pap ka·gipade Jisuko uiaba uikuja, aro Jisuko nikaba nikkuja ine aganenga. Aro an·ching pod 9-koba niatna. 1 Johan odhai 3 pod 9. Isoloni atchigipa pilakba pap ka·ja. Maina uni bitchri uno dongkama, aro ua pap ka·na amja, maina ua Isoloni atchiaha. Iano an·ching agananiko nikna gita man·enga. Jemangan Isoloni atchiaha, ba gital atchiaha, gital ong·e atchitaiaha mo, uamangde pap ka·ja, ineming iano agananiko nikna gita man·enga mo. Maina uni bitchri uno dongkama ine agana. Jemangan Isoloni atchiaha, unora Isolni bitchri dongkama ine agana mo. Bitchri ingenchim ong·ode Isolni bitchride uan Jisuko miksonga. Uno Jisu dongkamaha ine agana. Uno uni ka·tongo Jisu dongkamahani gimin ua pap ka·na amja ine agana mo. Maina ua Isoloni atchiaha. Isoloni atchiahani gimin rongtalgipa ong·aha aro Isoloni atchiahaode an·chingara papna mitchigiparang ong·na gita nanggen. Ua namja, ia namja ine uiahaode an·chingara uarangoni gelna gita nanggen ine anga uiataniko on·na gita sikchenga. Indiba iako aganengon anga indakeba agana gita sika. An·ching a·gasako janggi tangengon mandesa mo. Mande ong·ani gimin basakobade an·ching ga·akaia. Basakobade pap ka·na gita drataniko man·e an·chingara papo basakobade ga·aka ine nikatna gita man·gen. An·ching Jisuni chisolko ripeemingna Golgota a·briona datkapaniko man·na re·anggipa somaiko niatna gita man·gen. Jen somaio Jisuara chisolko chile Golgota a·briona re·angengachim, unon Jisuara ga·aktaitaia mo. Ga·aktaitaioba uara chisolko chiltaitaieming, chakattaitaieming, uara donsogipa biapona re·anga ine nikatna gita man·gen. Uno on·gimin chisolko uara ripee, chakattaitaie, ripee uara Golgota a·briona chilanganiko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·chingni janggi tanganioba an·ching mande ong·e ga·aktaitaina gita man·aia. Aro ua Jisuni chisolko ripee ga·aktaitaiani miksonganiara an·ching mande janggi tanganio ga·aktaitaie chakattaitaina nanga ingipako miksonganiko an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin an·ching papo ga·akgenchim ong·oba, an·chingara papo dongkamna gita nangjawa. Je papo an·ching ga·akachim, ua apsan papko ka·kame an·chingara dongna gita nangjawa. Jedake Jisu chakattaitaie chisolko chilaha, uandake an·chingba, an·chingna on·gimin chisolko an·chingba chakattaitaie chilna gita nanggen. An·chingba papo dongkamna gita nangjawa. An·chingara gisik pil·taie, an·chingara Jisuo ba Isolo katnape janggi tanggiparang ong·na gita nanggen ine agana gita kusi ong·bea. Aro an·chingna kema ka·ani giminba agana, an·chingni paprangko watani giminba agana. Apsan bukon 1 Johan odhai 1 pod 9 an·ching agananiko nikna gita man·gen. An·ching an·tangtang paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna aro pilak toromi ong·gijanirangoniko an·chingko rongtalatna ua bebegipa aro toromigipa ong·a ine agana. Uni gimin, an·ching papo basakoba ga·akgenchim ong·oba, an·chingara gisik pil·na gita nanga. An·chingara Isolona an·piltaina gita nanga. Aro an·chingara chakattaitaina gita nanga, ine agana. Uni basakoba ga·akgen, indiba ua ga·akanio ga·akame dongna gita nangjawa. Pap ka·gen, basakoba pap ka·gen, unon papo dongkamna gita nangjawa mo. Indiba an·chingara ku·rachakna gita nanggen an·chingni paprangko. Aro an·ching an·tangtangni paprangko ku·rachakgenchim ong·ode, Isolara bebegipa ong·a aro toromigipa ong·a. Uni gimin an·chingni paprangko kema ka·na aro an·chingni toromi ong·gijanirangko rongtalatna Isol donga aro ua ku·rachaka ine an·ching nikatna gita man·gen. Indiba an·ching gisik pil·ahon mai ong·na nangskagnok, an·ching Mati odhai 3 pod 8-oniko nikatna gita man·gen mo. Poraiatna, Mati odhai 3 pod 8. Uni gimin gisik pil·ana kra kra biteko nangbo. Da·ode iano gisik pil·giparangni gimin aganenga mo. Gisik pil·ahon an·chingara bite nangna gita nanggen. Maikai an·chingara gisik pil·aha, mai dakna an·chingara gisik pil·aha, uako chu·sokatna gita nanggen, an·chingara bite nangna gita nanggen. Maina an·pilahon an·chingara Jisuo dongkame, Jisuni ge·etanirangko manie Jisuko kusi ong·ate ba Isolko kusi ong·ate an·chingara janggi tangna gita nanggen aro Isolni skaniko an·chingara dakna gita nanggen. Uni giminsa iano aganenga, gisik pilana kra kra biteko nangbo. Gisik pilahon an·chingara indin ong·aijaha indiba bite nangna gita nangaha. Namako dakna gita nanggnok. Isolni skaniko, Isolni namnikaniko an·chingara dake janggi tanggiparang ong·na nanggnok ine anga agana gita sika. Indake an·ching Matthew odhai 7 pod 21-o agananikoba nikgen. Poraiatna, angko Gitel, Gitel ingipa pilakan salgini songnokko napna man·gen, ia ong·ja. Indiba salgio donggipa angni Paani namnikako dakgipasa. Iano an·ching Jisuni agananiko nikna gita man·a mo. Gitel, Gitel ingipa pilakande salgini songnokko napna man·gen, ia ong·ja. Indiba maidaka salgio donggipa angni Paani namnikako dakgipasa, ine aganenga mo. Da·ode an·chingara Jisuko Gitel, Gitel ingenchim ong·oba, an·chingara Isolni namnikaniko dakjagenchim ong·ode, an·chingara salgini songnokko napna gita man·jawa ine agana. Uni gimin an·ching Kristian janggi tanganio namen mikrakna gita nanga. An·ching beben, an·ching pap ka·na man·ja. Kristianrangde Jisuko ra·chakaode, Jisu janggi dongkame janggi tangaode, pap ka·ongode an·ching Jisuko uikugijagipaming aro Jisuko nikkugijagipaming apsan ong·aia. Indiba an·ching maibakai basakoba majoanirangko man·e papo ga·akgenchimoba an·ching chakattaie gisik piltaina nanggen, aro gisik piltaion Isolara toromigipa ong·a, aro bebegipa ong·a, aro an·chingko kema ka·gen, aro an·chingko jokatgen. Indiba an·chingara gisik pilahon, gisik pilana kra kra biteko nangna gita nanggen, aro an·ching Gitel, Gitel ine inmangmangaina nangjawa, indiba Isolni namnikako mo, salgio donggipa Paani namnikako an·chingara dakgiparang, aro uni skaniko chu·sokatgiparang ong·na gita nanggen. Unosa an·chingara salgini songnokko napna gita man·gen ine u·iataniko on·a. Dake iako u·iatengon anga chanchia iako sing·atgipa u·ienggnok. Dake mikkangchiba na·simang maiba skidapanirangko aro taldape ra·na skanirangko dakna sikgenchim ong·ode, comment box-o comment ka·atna man·gen. Comment box-o open ka·e donaia. Na·simang uno comment ka·e sing·ataniko dakna gita man·gen. Dake somaini bakon nisogipa sakantikon anga mitela, sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china, sakantikon. Bye bye.